revenu, ces braves, ces vaillants, ces glorieux de la 7e compagnie, ces dignes descendants des grognards et des poilus, ces hommes simples et bons qui d'un seul élan abandonnèrent leur petite vie tranquille pour répondre avec enthousiasme à l'appel de la patrie. Et votre quincaillerie à Vesoul, chef, quand est-ce que vous aurez des nouvelles? Ça, les Allemands, ils sont peut-être déjà. Hein. Et s'ils pillent? S'ils doivent piller, c'est pas par mes casseroles qu'ils commenceront. Ceux-là même qui surent affronter de terribles combattants et accomplir de grands exploits grâce à leur sens aigu de la stratégie. Voyez ces soldats d'élite, mus par une bravoure inouïe et un instinct exceptionnel. Alors, avant d'aller plus loin, le sud. Regardez ces lions magnifiques, l'œil aux aguets, attentif au moindre mouvement de l'ennemi. Ce qui est bon maintenant, c'est pas rattraper les Allemands qui sont devant, sans se laisser rattraper par les Allemands qui sont derrière. Admirez comme ils se rient du danger. Peur de rien. Des braves. Des héros, mon cher. Des héros. Ah, je reconnais que... Pourtant, la tâche est rude. Ils doivent faire face aux situations les plus périlleuses. Parti tout seul. Mais qui pourrait arrêter l'élan de ces héros fougueux? Rien ne peut les abattre, ni les hommes, ni les éléments, ni le doute, ni le désespoir. Oui, ça faut reconnaître que côté victoire, on n'a pas été... Dans les moments les plus terribles, il se trouve toujours un brave pour ranimer d'une phrase l'ardeur patriotique. Vous connaissez le con qu'a fait les hôtels, vous? Ils gardent intact leur respect de leur uniforme. Transmission. Mais sans les insignes de l'artillerie, ça... Ils n'ont qu'un seul désir, qu'un seul but, accomplir leur devoir. Oh, je te tiens, petit monstre! D'abord, je veux pas la tête à ça, là! Et leurs formidables exploits brilleront tout au long des siècles, au firmament de l'histoire. Allô? Allô? En oncule? Ici Coquelicot. Quels sont les ordres, général? Un film de Robert Lamoureux. On a retrouvé la 7e compagnie. Prochainement.